Motor kakak ini suaranya kasar sekali dan kakaknya juga cemas karena motornya nggak bisa jalan. Setelah saya bongkari, ternyata fanbelnya putus berantakan. Tetapi kakaknya nggak mau ganti fanbel baru, mintanya bekas saja karena duitnya mau dipakai ongkos nyari kerja dan juga untuk bayar pajak kendaraannya. Sekalian juga saya akali bagian klip rollernya karena oblak sekali bikin suara kasar tadi. Setelah itu saya rakit semuanya dan saya tes hidupkan. Motor suaranya udah halus dan bisa jalan lagi. Karena kakak buru-buru dan anaknya udah nangis, jadi nggak sempet saya tes jalan. Dan untuk total semuanya habis 20 ribuan. Hati-hati di jalan ya kak, semoga cepet dapat kerjaan. Oke, monggo. Hati-hati.